Ben. Donc, petit b, à l'aide de θ, exprimé à l'aide de θ, la distance mm', OM' est le deuxième point d'intersection de OM avec C. Ben. قلنا دونك هذيك هي θ هي l'argument de Z, يعني l'angle بين OE والOM، هذا بين E وOM. Bon, قلنا اللي ينطبق على الام ينطبق على الام بريم puisque m et m sont deux points de C واللي قلناه الكل هذا ينطبق على اي point qui appartient à C. Donc كما ينطبق على الام اللي هو un point de C كما ينطبق على الام بريم اللي هو aussi un point de C. الفرق الوحيد هما les paramètres associés à ces points. الام donc بالنسبه للام le module ZM هو R والargument هو θ. بالنسبه للام بريم لو موديول دو زد بريم لا ديستونس ام بريم هي ار بريم، هذه ماهيش ار بريم ما نعرفوش، لكن تتا هنا نجموا نلقاوها قداش تتا؟ بالنسبه للام بريم شو يولي تتا هنا في بقعه تتا؟ تولي تتا بلس بي، هكا ولا؟ معايا؟ دونك جو ريبيت، زد ام هو شنو زد ام؟ هو ار اكسبونونسيال اي تتا. انهي الار؟ الار هي ديستونس او ام، والتتا هي اللونجل بين الاي والاو ام هذه. بالنسبه لزد بريم، زد بريم باش يولي ار بريم اكسبونونسيال اي تتا بريم. شنو هي الار بريم؟ ار بريم هي ديستونس من او للام بريم، من او للام بريم. والتتا بريم شنو هي التتا بريم؟ التتا بريم هي الارجيومون، يعني اللونجل بين اي والاو ام بريم، هو اللونجل بين اي والاو ام بريم. Et puisque les points O, MO et M' sont alignés, donc l'angle هذا ايش يولي؟ يولي θ plus pi. Donc juste on va remplacer quoi? On va remplacer ce θ par θ plus pi, tout simplement. Donc les coordonnées polaires de M هما R θ حسب ما قالنا هو. Les coordonnées polaires de M' هما R prime θ prime. R prime ما نعرفوهاش حتى en fonction de R ما نعرفوهاش. المهم θ prime باش تولي θ plus pi. Voilà. Maintenant, la distance mm' égale à quoi? Puisque O est à l'intérieur du segment mm', donc égale MO plus OM'. Voici MO, à causer par sa valeur. Et voici OM'. عوضنا cosinus θ plus pi par moins cosinus θ. Donc, moins par moins, تولي plus. Maintenant, on fait réduction au même dénominateur. On obtient donc la distance mm' en fonction de θ, qui est 12 sur 4 moins cosinus carré θ. Ça, c'est la distance m', en fonction de θ. Maintenant, dernière question, déterminer θ. Qui m'a dit que je vais déterminer θ, je vais déterminer la position de m. Déterminer la position de m, c'est déterminer θ. Déterminer θ pour que la distance m' soit minimale. Donc, nous avons une condition. La distance m' est minimale équivaut à باش تكون distance هذه m' minimale puisque 12 est une constante هنا ما تغير حتى شيء. Donc باش تكون quotient minimal, il faut que le dénominateur soit l'axe maximal. Voilà, équivaut à 4 moins cos carré θ et maximal. 4 est un nombre constant ما عندوش حتى قيمه, donc équivaut à moins cosinus carré θ maximal. Moins cosinus carré θ maximal, يعني cosinus carré θ doit être minimal. بالطبيعه هنا بعد ما تقول كوسينوس كاري تيتا دو تيتر مينيمال لازم تشوف تيتا موجوده وين. مش كيما تيتا موجوده دون ار دونك تقول كوسينوس بين موان 1 وال 1، كيما تيتا في الانترفال مثلا نقولوا احنا بين بي سور 2 والبي، بين بي سور 2 والبي يولي ما عادش يوصل 1 كوسينوس بين 0 وال 1 دومي باغ اكزومبل. دونك هنا يفو فوار الانترفال. دونك بالنسبه لنا احنا هنا، بالنسبه لنا احنا تيتا هنا appartient à R، ما عطانا حتى كونديسيون على تيتا. سي تيتا appartient à R يعني الكوسينوس يقعد ديما بين موان 1 وال 1، دونك الكوسينوس كاري يقعد بين 0 وال 1. فوالا، دونك الانترفال هو appartient كوسينوس كاري تيتا والانترفال 0 1. Donc dire que cosinus carré θ est minimal, c'est dire que cosinus carré θ, la valeur minimale de cosinus carré θ est 0 dans R. Équivaut à cosinus θ égale 0. Comme on travaille dans R, donc le θ est congru à pi sur 2 modulo pi, يعني pi sur 2 plus kpi pour k appartenant à z. Voilà, donc ردوا بالكم هنا من حاجه، ردوا بالكم اللي يقلبوا هنا مثلا الكوسيون ماكسيموم يردها مينيمال والموان، دونك سينون لي كونستانت نبدلوا حتى شيء. وردوا بالكم كي تقولوا ماكسيمال ولا مينيمال معناتها يقول لك وقتاش الكوسينوس تكون ماكسيمال، تقول لي وقت تبدا الكوسينوس يقال 1 دونك تتا يقال 0. اي شوف انه انترفال تخدم
كي تخدم في الانترفال كيما قلنا بي سور 3 بي سور 2 الكوسينوس يولي اقل حاجه زيرو واكثر حاجه ان دومي مثلا دونك يولي بين الزيرو والان دومي الكوسينوس كاري يولي بين الزيرو والان كار دونك لا فالور مينيمال هي زيرو لا فالور ماكسيمال هي ان كار دونك فير اتونسيون ثبت هنا نخدموا dans R. Voici donc pour cet exercice. Ben, est-ce qu'il y a des questions et on vient, je passe à l'exercice suivant. واضح الخدمة ولا؟ Ben. Alors, l'exercice 3, donc j'ai passé l'exercice 4 قبل 3 خاطر يجيني plus important donc خلينا نخليه ياخذ وقته خير. Donc je vais passer l'exercice 4. Ben. ماشي لي زيكزارسيس نلقاهم exercice هذوما يعني حطيت موجودين اي حطيت لكم تو انتم اولا الساعه الريونيون ذي باش تلقاو مسجله كالعاده في السيت هاكل الكل مسجلين هكا ولا سكوندو فما السيري مكتوب عليه سيري 13 حطيت لكم في السيت هاكا موجود فيها لا سامحني انا غلط سيري 13 نتاع اريتميتيك سيري 13 نتاع اريتميتيك انا غلط دونك تو نحطهم لكم في السيريه هذوما نحطهم لكم هذيك اوكي باهي donc bon je reviens à l'exercice 4 de près لحظه واحده بربي باهي خلينا نكبر هنا في الفورمات دونك باش نقراو في صفيصه الاكزرسيس 4 alors شو يقول الاكزرسيس 4 باهي alors dans le plan rapporté un repère orthonormé OIJ on considère la conique C d'équation x carré plus 4y carré moins 36 égale 0. Premièrement, déterminer la nature de C et préciser ses foyers, ses sommets et tracer C. Deuxièmement, déterminer les équations des توذيه شفتوا هذه الايكواسيون كي تشوفوها حسب رايك مش باش تكون كونيك هذه بارابول والا إليبس ولا إيبربول إليبس احنا كي نلقاو شوف البارابول ساعه البارابول ما تلقاش كاري على الزوز بارابول تلقى كاري على واحده برك يا اكس كاري وهنا ايغريك يا ايغريك كاري وهنا اكس بالنسبه لليبس والإيبربول تلقى كاري على الزوز تبقى اذا هما دو ميم سين هذوما الزوز معناتها هنا بلوس بلوس ولا موان لازم تضرب الكل بار سيني موان راهي ليبس واذا واحده بوزيتيف واحده نيجاتيف راهي إيبربول ومش معناتها راهي بالضروره اما كان يكونيك راهي خاطر تنجم تكون دي كا بارتيكولي ما طلعش حتى واحده من هذوما اما كان يكونيك راهي دونك هذه اذا هي كونيك وهو قال لنا كونيك دونك بتكون كان إليبس. Déterminer les équations des hyperboles de centre O dont les sommets sont des sommets de C et les asymptotes sont perpendiculaires. بالطبيعه هذه من لي كيسيون ماهيش متداوله حتى الطرف مش كيما كيسيونات معروفين بون نخمو فيها شويه. On va déterminer les équations des hyperboles. أنا هما لي زيبربول اللي السنتر بتاعهم هما او اثنين اللي لي سومي نتاع ليبربول هذيا هما بيدهم دي سومي دو سي. وعلاش قلنا دون نحب واحد يجاوبني علاش قلنا دون لي سومي دون ترجع ليبربول دون لي سومي سون دي سومي دو سي شكون يجاوبني عليه علاش مش دون لي سومي سون لي سومي خاطر عندها 4 الإليبس يعطيك الصحه على خاطر ليبربول عندها 2 سومي والإليبس عندها 4 دونك نحبوا شنو احنا نحبوا لي سومي دو ليبربول يكونوا زوز من لي سومي دو سي بالطبيعه اون فير اون ديسكسيون بعديك احنا ونحبوا لي زاسيمتوت نتاع ليبربول هذوما يكونوا بيربونديكولير نحب لي زاسيمتوت هذوما نطلع لي زيبربول هذوما نطلعهم ونصورهم. باهي troisièmement soit f la fonction définie sur R par f de x égale l'intégrale entre 0 et 6 sinus x racine de 36 moins t au carré dt. Petit a, montrer que f est dérivable sur R et calculer sa dérivée. Petit b, montrer que l'aire de C, l'ellipse, en unité d'air, يساوي 2 fois f de pi sur 2. Petit c, on déduit la valeur de l'aire de l'ellipse. Donc, هذه نوعية أخرى par rapport aux deux autres exercices. عشان قلت لكم خذينا حاجات مختلفة. هنا باش نحكيو على اللي شفناه كلير والفوليوم كيفاش يستعملوا لا بارتي اناليز باش نلقاو بهم الانتيغرال هذاك به.
Ah, on passe à la collection. Bien, alors on commence par la première question. Donc, détermine la nature de C et préciser ses foyers, ses sommets et puis tracer. Vous voyez donc que l'équation n'est pas compliquée. Hein? C'est la fameuse factorisation partielle, centre O, x carré, y carré. Donc, on ramène le moins 36 à droite. Pour les x carré plus 4y carré égale 36. Le but, moi, je vais l'équation réduite. Donc, le but, c'est d'autres choses. Donc, x carré plus y carré égale à 36. X carré plus 4, x carré plus 4y carré égale 36. On divise le tout par 36. Donc, on a x carré sur 36. Il y a 4 fois, donc on a sur 9 égale 1. Et vous voyez bien qu'il s'agit d'une ellipse de centre O, x carré, y carré. Donc, il n'y a pas de x moins alpha au carré, y moins bêta au carré. Donc, centre O. L'axe focal, c'est ellipse. Donc, je vous A est racine de 36, yani 6. Ou le B est racine de 9, il est 3. Puisque A est strictement supérieur à B. Donc, l'axe focal, c'est OI. C هو بالنسبه للإليبس C هو راسين de A au carré moins B au carré إذا A أكبر من B وراسين de B au carré moins A au carré إذا B أكبر من 1. Donc هنا بشو لي راسين de 36 moins 9 يعني راسين de 27. Les sommets de l'ellipse sont A de coordonnées petit a 0 moins petit a 0 0B 0 moins B. هذا les sommets principaux et les sommets secondaires. Les foyers هما C 0 et moins C 0. Donc, on va tracer l'ellipse maintenant. Donc, vous obtenez ce schéma-là. هذه ال1 هذه ال1 بتاعنا وهذه ال1 voilà هذه ال1 هذه ال1 voilà. Donc voilà 6 0 moins 6 0 et puis 0 3 0 moins 3. Donc voici les 4 sommets. Donc فهمت شي l'ellipse. Alors passons à la deuxième question. خلينا نفهموا شويه الكسيون هذه. Déterminer les équations des hyperboles de centre O. On va déterminer les hyperboles de centre O. Déjà, de centre O, vous allez poser l'équation x carré ou y carré le faux. X carré le faux ou y carré le faux. في الهيبربول المشكله نتاعي لازم تعرف اللاكس فوكال باش تعرف تحط الموا مع الاكس كاري ولا مع الاي كاري مش كيما ليليبس ليليبس كو سو لاكس فوكال او اي ولا او جي سي توجور لا ميم فورم. دونك لا تو الاول اللي عندنا هنا سي كو ليبربول السونتر نتاعها او. دونك ليكواسيون نتاعها باش تكون ليبربول حاجه من اثنين يا اما اكس كاري سور ا كاري موان y كاري سور بي او كاري ايغال 1 ولا موان اكس كاري سور ا كاري بلس y كاري سور بي او كاري ايغال 1. هذه واحده من اثنين. دوزيام تو عطوه لنا شنو؟ دون لي سومي سون دي سومي دو سي. السي قاش عندها من سومي؟ عندها 4. دونك ليبربول السونتر نتاعها او. دونك باش تكون يا من الميليو دو ا و ا بريم ولا الميليو دو بي بي. دونك باش ناخذوا زوز من لي سومي هذوما خاطر ليبربول عندها دو سومي. لي دو سومي دو ليبربول اللي نوجوا عليهم هما زوز من هذوما. دونك يا اما باش يكونوا ا ا بريم ولا باش يكونوا بي بي بريم. ا ا بريم الميليو نتاعهم او هو السونتر وبي بي بريم الميليو نتاعهم او. ما نجمش تكون ا و بي الميليو نتاعهم ماهوش او. دونك يا اما ا و ا بريم يا اما بي و بي بريم. دونك on va faire une discussion. Alors, premier cas, si on suppose que les sommets de H هما A ou A', on suppose que les sommets de H هما A et A'. Et deuxième cas, si les sommets sont B et B'. Donc, نرجع للكا الأول. Si les sommets de H هما A ou A'. شو معناتها les sommets de H هما A ou A'؟ شو les coordonnées نتاعهم؟ Les sommets de l'hyperbole شو les coordonnées نتاعهم؟ يا إما A0 moins A0 إذا l'axe focal porté par I ولا 0B 0 moins B. Alors, إذا on suppose que les sommets de l'hyperbole هما A ou A'. Donc هذه ولات الA. mais لو ولات A0 moins A0 يعني الA هي قداش؟ A هي 6 ودون سو كا l'axe focal مادام خذينا هذوم لي سومي دونك l'axe focal هو OI. Regardons le deuxième cas فرد مرة نرجعوا للآخر. Si les sommets de l'hyperbole نفترضوا اللي هما B و B'. وقت شو ولاو لي كورني ولاو 0B 0 moins B. mais لو ولات ما عادش الA égale 3 ولات الB égale 3 ودون سو كا حسب لي سومي هذوما l'axe focal ولا OJ. هذوما لي دو كا. دونك عرفنا الA وهنا عرفنا الB. نرجعوا للكالور عرفنا الA. دونك كتبنا هنا 36 لو قالت البي. هاي ونمشيو هنا لي دوني. بون قالنا السونتر هو او. السونتر او خلينا نكتبوا الفوق اكس كاري y كاري. لي سومي خلينا نعطيو لا فورم
ندرا بلوس موان ولا موان بلوس حسب لو شوا دي سومي. اي كونديسيون ثالثه شنو؟ لي اسيمبتوت سون بيربونديكولير. باش نذكركم هذه في ليبربول كنت لي اسيمبتوت سون بيربونديكولير، تذكركمش بحاجه؟ Excentricité égale à racine de 2. صحيح. وقت حكينا على ليبربول ايكويلاتير قلنا qu'est-ce que ça veut dire une hyperbole équilataire? Une hyperbole équilataire est une hyperbole dont les asymptotes sont perpendiculaires. ودون سو كا قلنا A égale B وشفنا علاش A égale à B، عملنا ديمونستراسيون نتاعها وشفنا زاده دون افيك ان بيتي اكزرسيس ان ليكسنتريسيتي تطلع ديما دون سو كا هي راسين دو 2. واضح هي راسين، عامل الكالكول نتاعها تلقى راسين دو 2. المهم dire que les asymptotes sont perpendiculaires c'est dire que l'hyperbole est une hyperbole équilatère يعني A égale B. donc كلمه l'hyperbole les asymptotes sont perpendiculaires هذاك حاب يقول لك راهي A égale B. Donc, je te donne l'équation dans ce cas, x carré sur a au carré, يعني x carré sur 36, moins y carré sur b au carré sur 36 égale 1. في الكا الثاني كيف عطانا ال b égale 3 وال a égale b, donc زوز يجيو 3, تولي moins x carré sur 9 plus y carré sur 9 égale 1. Voici les deux hyperboles. اللي واحد السنتر نتاعهم هو O, comme vous le voyez. اللي les sommets نتاعهم sont des sommets de l'ellipse. هنا اخترنا هما a و a' وهنا اخترنا هما b و b'. Et dont les asymptotes sont perpendiculaires, avec A égale B. Il faut dire هنا. Voici donc le traçage tout fait. Voilà. هذه الهيبربول الزرقاء الأولى. هذه. هكذا donc 6 هذيك 6 كنت راه فيها 6 مشات ب 2 ب 2 هذيك اللي سومي 6 0 moins 6 0 وهذوم اللي سومي راك شفتوا بين 2 وال 4 هذيك 3 0 3 0 moins 3 les asymptotes sont perpendiculaires. Voilà. Donc il y a des questions. Bon, mais je me déroule la barre. Donc voilà. Ben, on continue. Ben. Alors, on passe à la troisième question. Soit f la fonction définie sur R par f de x. Donc, ça, c'est une question analytique. Alors, on va montrer que cette fonction définie par intégrale est dérivable et on va calculer sa dérivée. Ben. Alors, cette intégrale, elle est de la forme intégrale entre a et u de x. Petit, je vais dire petit g de t dt. f. L'intégrale entre a et u de x, g de t dt. Alors, pour que petit f soit dérivable, donc on a trois conditions. Donc, ça mène à u, la fonction الفوقانية ديك sinus x. Donc, la fonction u qui est x associée sinus x, هذيك لازم تكون dérivable وين طلبنا هو يعني sur r. Oui, elle est dérivable sur r. وإذا fonction داخلانية تكون continue sur u de r. Alors, u de r هو شنو؟ bon هنا شوف احنا حتى باش نلوجوا ليماج انترفال يا اما نعملوا ديريفي ونشوفوا كرواسونت ولا ديكرواسونت وناخذ لو مينيموم ولو ماكسيموم. هذا هي ستريكتومون مونوتون. هنا ما نجموش علاش؟ خاطر ديريفي دو 6 سينوس اكس هي 6 كوسينوس اكس وهنا نخدموا سور اير. الكوسينوس سور اير يشونج دو سين بالطبيعه ما تعتمد على هذيا لكن تعتمد على انه سينوس اكس ديما بين موان 1 وال 1. Donc 6 sinus x est toujours compris entre moins 6 et 6. Ça veut dire que quel que soit x appartient à R, quel que soit x appartient à R, sinus x appartient à l'intervalle fermé moins 1, 1. Donc u de x pour la 6 sinus x, moi je fais l'intervalle fermé moins 6, 6. Donc u de R vaut moins 6, 6. Ben, donc la fonction u, la borne supérieure d'intégrale, elle est dérivable sur sur R. Et u de R égale à moins 6, 6. Maintenant, je passe à la fonction à l'intérieur de l'intégrale. هذيك لازم تكون continue sur moins 6, 6. La fonction racine باش تكون continue لازم الدخلاني يكون continue ويكون positif ou nul. الدخلاني يعني 36 moins t au carré elle est continue sur R و 36 moins t au carré وقتاش positif اكتبوها positif تعطيك 36 moins t au carré positif تعطيك t au carré inférieur à 36. On passe à la racine يعني racine de t au carré inférieur à 6. يعني valeur absolue de t inférieure à 6 يعني t entre moins 6 et 6 تعطينا exactement le domaine de continuité هو moins 6 6. La troisième condition c'est la borne inférieure appartient à cet intervalle. Voilà, donc les trois conditions sont satisfaites. Donc f est dérivable sur R. Maintenant calculons la dérivée. Je trouve que le cadre تقول لك f' de x égale u' de x fois إذا سميها g هذيا fois petit g de u de x. U' de x fois petit g de u de x. U' de x يعني dérivé de 6 sinus x تولي 6 cosinus x fois petit g يعني racine et seulement on va remplacer ce petit t par u يعني par 6 sinus x.
Voilà. Donc, tu as 36 moins 6 sinus x, le tout carré. Il y a 36 moins 36 sinus carré x. En mettant 36 en facteur, je fais les 36 facteurs de 1 moins sinus carré x, il y a 36 cosinus carré x, comme vous le voyez. 36 هذه نحلوا راسين تولي راسين دو 36 اللي هي 6 فوا 6 لا تعطينا 36 كوسينوس اكس تقعد لنا راسين دو كوسينوس كاري اكس اللي هي فالور ابسولو دو كوسينوس اكس. On va le laisser comme ça puisqu'on travaille sur R, donc signe de cosinus x n'est pas constant. Ben, je continue. Petit b. Montrer que l'aire de C, de l'ellipse, en unité d'air, you say with 2 fois f de pi sur 2. Ben, regardez bien là. Donc, par la suite, on va chercher l'aire de cette ellipse. Ben, تسمع فيها ولا؟ اللي عنده كيسيون يطلب الكيسيون. Ben, إذا ماشي الأمور سافا دونك ben, on va chercher l'aire de cette ellipse. بالطبيعة ما عندناش قاعدة جيومتريك pour calculer l'aire d'une ellipse كيما l'aire d'un cercle ولا d'un triangle. Donc هنا الحل أنه on va chercher l'aire de cette ellipse pour une méthode analytique. كيفاش؟ Ben, أول حاجة هنا فما تقريبا deux étapes. L'étape الأولى, alors on va calculer cette aire analytiquement يعني en calculant l'aire comme étant une intégrale d'une fonction. Quelle fonction? Fonction extraite de l'équation de cette ellipse. Cette ellipse ne représente pas, cette courbe de l'ellipse ne représente pas une fonction. Vous voyez que عدد عنده أكثر من image. Je vais comme étant la réunion de deux fonctions. Fonction هذه avec cette fonction. Donc déjà je تكون هذه مع هذه خاطر هذه باقي ماهيش fonction. Donc on va écrire la réunion de deux fonctions. Il y a une fonction au-dessus de l'exercice avec cette fonction-là. وباش نطلعوا الفونكسيون الفوقانيه هذه باش نطلعوا l'équation نتاعها et puis on va calculer l'aire en utilisant l'intégrale. Donc la première étape, donc d'abord m appartient à c équivaut à, donc باش نجيو l'équation de c اللي هي ماشي l'équation d'une courbe خاطر fait y carré قلنا l'équation d'une سامحوني ماشي l'équation de la courbe d'une fonction هي اي علاقه بين x و y, c'est une courbe. نجم تكون كورب دون فونكسيون حاجه معروفه ونجم تكون كورب مش معروفه. الو اما اذا هي فيها اي كاري دونك ماهيش فونكسيون. اي كاري باش تعطينا اي ايكال او اي ايكال تولي لا ريونيون. لا كورب دون فونكسيون فيها اي اون فونكسيون ديكس اي ايكال اف دو اكس. دونك احنا من الكورب هذه من ليكواسيون دو سيت كورب اكس كاري بلس كاري موان 36 ايكال 0 باش نخرجوا باش نكتبوا كوم ايتون لا ريونيون دو دو كورب دو دو فونكسيون. دونك خرجنا من ليكواسيون دو ليليبس اللي هي دونك خرجوا y 4y carré égale à 36 moins x carré. Avec x وقت نخدموا في السي vous voyez que x موجود بين moins 6 و 6 بطبيعته x موجود بين voilà moins 6 et 6. Donc ce qui veut dire que 36 moins x carré il est positif. Donc je passe à la racine carrée تولي y égale plus ou moins 4 تمشي مغادي تولي 1 quart donc تولي 1 demi racine de 36 moins x carré ou moins 1 demi racine de 36 moins x carré. Voilà. C'est une fonction, ça met g de x. C'est son opposé. Donc, m appartient à c, l'ellipse, équivaut à m appartient à la courbe de g, ou bien m appartient à la courbe de moins g. Ça veut dire finalement, équivaut à c, l'ellipse, et la réunion de deux courbes de deux fonctions, la courbe de g et la courbe de moins g. La courbe de g, vous voyez que c'est positif, il est fort pour l'exercice. La courbe de moins g, il est sans symétrique par rapport à l'exercice, il y a l'autre année. Bien, c'est l'étape l'autre. Que ce soit qui m'a dit hyperbole, ou ellipse, ou parabole, nous de la même façon. Bien, je passe à la deuxième étape. Maintenant, l'aire de l'ellipse, là où j'allais le coller, ou deux fois l'aire focani, deux fois l'aire focani, deux fois l'aire limité par quoi? Deux fois l'aire limité par la courbe de G, la courbe de G, l'axe des abscisses et les droits d'équation x égale à moins 6 ou x égale à 6. وقت انا مضطر باش نكتب الانتجرال من moins 6 ل 6 واحنا لي زانتجرال نخدموا من قبل والانتجرال entre 0 et donc شنو نعملوا نزيدوا نقسموا. Donc regardez qu'est-ce qu'on va faire. On va écrire l'aire de l'ellipse هو 4 fois, vous voyez que O est un centre de symétrie هنا donc هو 4 fois l'aire هذا ce quart de l'aire du cercle. Donc 4 مرات هذا معايا ولا واضح؟ هاي معايا.
Donc, l'aire de l'ellipse هو 4 fois par symétrie, donc هو 4 fois cette aire-là. Donc, l'aire هذا analytiquement c'est limité par quoi? Par la droite d'équation x égale à 0, x égale 6. La courbe de G, ou l'axe d'abscisse, هذاك علاش طلعنا G قبل. Donc, يولي 4 fois l'intégrale entre 0 et 6 de la valeur absolue de G de x dx. يعني هي بوزيتيف دونك تعطينا G de t dt. دونك بدينا نقربوا فيه الانتجرال هذا. شفت ولا؟ هاو عوضنا جي بار سا فالور. هاي جي خرجت ان 2000 برا. جي مش البارسي الفوقانيه بكل. هاي جي هي البارتي الفوقانيه بالكل. حتى هذه جي، حتى الربوع نتاعها هي جي، سي ريستريكسيون هذه. هذه الكل جي، دونك حتى هذه جي. تبقى هذه جي سور موان 6 6 وهذه جي سور 0 6. باهي دونك شو عملت هنا؟ هاي الجي نتاعنا خرجت ان 2000 برا، ضربت في الكاتر ولات 2. وبالطبيعه نحب نقربها للاف هنا. دونك سي شنو نكتبها؟ نكتبها 6 سينوس. سينوس شنو؟ سينوس بي سور 2. كيف ولا؟ سينوس بي سور 2 هي 1. دونك باش نكتبها 6 سينوس اكس 6، باش نكتبها 6 سينوس اكس. دونك لازم سينوس اكس ايكال 1. دونك احنا اخترنا باغ اكزومبل بي سور 2. دونك شتوا لي مالها 2 فوا كوم لو فويي 2 فوا اف دو بي سور 2. واضح ولا؟ وي Ça va? Ben, on continue. Maintenant, il reste donc un troisième travail à faire aussi pour calculer la valeur de A. Pour calculer la valeur de l'aire A, donc il faut calculer F de pi sur 2. شنو المشكلة هنا؟ المشكلة أنه ما عندناش l'expression de F. Mais en revanche, شنو عندنا؟ Dérivé. اف بريم. عندنا ال F prime. Voilà. Donc, le but, ce qu'on a fait faire là, c'est qu'on va calculer f de x en général. بعد ما نلقاو ال f de x نوجو على f de plus. D'abord, alors f prime وين f prime؟ هاكا ال f prime. f prime هي فين هنا؟ هي ولا 36 cosinus x fois la valeur absolue de cosinus x. هذيك f prime. Ben, نحبوا نطلعوا شنو؟ نحبوا نطلعوا f. f c'est quoi? C'est une primitive particulière de f prime. دونك باش نجم تطلع الاف لازم تلقى بريميتيف تاع هذه. اول حاجه مقلقتك شنو هي الساعه؟ valeur absolue. Et la valeur absolue, il faut éliminer la valeur absolue. Alors comment éliminer la valeur absolue؟ واحد ناخذ dans R. Ben notez bien اللي احنا صحيح هذه ماهيش كيسيون، ماشي نو فوا معناتها ماهيش لوبجيكتيف دو كيسيون. ما قدرتش ديتيرميني اف دو اكس. انا نحب نطلع اف باش نلقى بها اف دو بي سور 2. دونك انا حاجتي بشنو؟ انا حاجتي بالاف دو بي سور 2، مش باش يحسبني هو. انا حاجتي بالاف دو بي سور 2. دونك يكفي باش نخدم في انترفال فيه البي سور 2. كيف بس بالعياد ما قدرتش ديتيرميني لا بريميتيف سور ار. واش باش نقول لك فالور ابسولو كيف باش تعمل دي كا. دونك نخدم في انترفال اللي فيه البي سور 2. دونك شو اخترت انا؟ اخترت انترفال وين كوسينوس سين نتاعو كونستون. اخترت 0 بي سور 2. دايور بي سور 2 بور سيت ريزون باش نلقى اف دو بي سور 2 اي 0 بور اون اوت ريزون 0 باش نلقى بيه الكونستون بعديك خاطر الكونستون يلزمني 0 تنرجعوا له. دونك يلزمني 0 والبي سور 2 زوز حشي بهم. دونك اخترت الانترفال 0 بي سور 2. alors sur l'intervalle 0 بي سور 2 الكوسينوس il est positif. donc je dois les f prime مالها تولي 36 cosinus carré x en particulier pour x appartient à 0 بي سور 2. انت حسبني على 0 بي سور 2. كان انا الخدمه نتاعي باش تخرج على الانترفال هذايا حسبني انت بعد. Ben. Alors maintenant on va trouver une primitive de cosinus carré x. هنا نستعمل la formule de linéarisation نعرفوها هي اللي هي cosinus carré x هي 1 plus cosinus 2x sur 2. نذكركم انه sinus carré تولي هي موان. Voilà donc f prime de x. شتولي لنا مالا نضربوا 36 ب 2 تولي 18. Maintenant on va déterminer une primitive de 1 plus cosinus x. Primitive de 1 هي x. Primitive de cosinus x هي 1 demi sinus 2x. ما تنساوش plus constante. Voilà donc la forme générale de f de x. Maintenant, on va chercher la constante. Pour cela, il faut avoir une valeur particulière pour f. بالطبيعة ما نجموش نختاروا أي valeur. يلزمنا نختاروا valeur qui annule l'intégrale. يعني يلزم الفوق 0. يلزم 6 sinus x تكون 0. Puisqu'on travaille sur l'intervalle 0 pi sur 2, la valeur اللي تعطينا sinus x égale à 0 هي 0. Donc اخترت f de 0. هاكا عندي الحق نختار f de 0. قاعد نختار 0 بعديك pi sur 2. donc ماشي حتى مشكل. f de 0 هي الانتجرال من 0 ل 0 من 0 ل 0 دونك تعطينا 0. دوتر بار f de 0 كي نعوضوها هنا هذه 0 وهذه سينوس 0 هي 0 تعطيك 0 سي تعطيك سي 0 بلس سي دونك سي ايكال 0
Et donc, petit f de x, voilà ce qu'on trouve. Maintenant, on va remplacer x par pi sur 2. Il va l'air 2 fois f de pi sur 2. هذه pi sur 2. وهذه sinus pi تعطينا 0. تقعد 18 fois pi sur 2 multiplié par 2. 18 pi en unité. Voilà, donc l'aire de l'ellipse, il y a 18 fois pi en unité d'air. Voilà pour cet exercice. Monsieur, juste تفضل. على l'hyperbole équilatérale. équilatère. juste نجمش هكا تعرض هكا في خاطر قلنا une hyperbole équilatère, نكتبناها في الكور. Une hyperbole équilatère est une hyperbole dont les asymptotes sont perpendiculaires. معايا ولا؟ اي معكم. هذيك الديفينيسيون. Et par conséquent شفناها في الكلاس، عملنا شفنا في الكلاس ورينا اني دون سو كا خذ لي اسيمبتوت تلقى y ايكال بي حسيت تحط بيربونديكولار. عملنا خذينا دي فيكتور ديريكتور وعملنا بيربونديكولار لقينا وصلتنا a ايكال بي. هذاك علاش خذينا a ايكال بي. وصحيح اللي سمعته قبيلي اني ليكسنتريسيتي ديما تجي راسين دو 2 يكفي باش تعوض سي بار راسين دو a او كاري موان بي او كاري ولا بي او كاري موان a او كاري وتعوض a بالبي تلقى راسين de 2. Donc هذوك équivalent. L'hyperbole équilatère équivaut à les asymptotes sont perpendiculaires, avec une définition. Équivaut à a égale à b, équivaut à e égale à racine de 2. Colomb équivaut à la même chose. Donc dans cet exercice, donc c'est de rien. Donc c'est un autre type par rapport aux deux autres exercices. Donc on a شفنا كيفاش نستغلوا la partie analytique هنا l'analyse pour trouver l'air ولا حتى مره اخرى فوليوم اسر فوليوم خاطر الفوليوم فيه اف وكاري تعرفش في مذي وكاري هذه وكاري باش تولي اي كاري ما عادش اي انت تخرج اي كاري اسهل من تخرج لك اي كاري سي ايميديا وزيد البريميتيف سهله كي تعمل اي كاري ما عادش فما راسين دونك بريميتيف تولي ايميديات. المشكله في اللير كي تولي راسين يلزم خدمه باش تنجم تطلع بريميتيف. كان خليتكم وحدكم كيفاش تطلعوا بريميتيف هذه مش تطلعوا تطبق عليها حتى فورم هذه ولا انتيغراسيون بار بتي ولا غيره. دونك هنا احنا مضطرين باش نعطيكم الانديكاسيون هذه. فوالا دونك هنا كنعطيو اسم هذايا. دونك كومون ديتيرميني اش عندنا فك لي كيسيون بارتيكولير من الاول. دونك لوبجيكتيف كومون ديتيرميني لير ou bien le volume l'air d'une conique كيف كيما l'hyperbole كيما l'ellipse نفس الخدمه par une méthode بالطبيعه analytique. كان نجم يكون لير ليميتي اوسي بار اون اليبس اون طونجونت ولا حاجه مش حتى مشكله. نفس الحكايه. دونك هنا اذا نرجعوا ليكزرسيس 3 ما نعرفش ما عادش عندنا برشا وقت لكن بون نشوفوا على الشرح ليكزرسيس 3. Bon, بالنسبة للنونسي والانونسي donc on désigne par C l'exercice analytique. Donc on désigne par C l'ensemble des points M de coordonnées x, y tel que 4x fois la valeur absolue de x plus y carré moins 16x moins 20 égale 0. Donc في l'astuce هذايا نتاع la valeur absolue هنا il y a une discussion. Montrer que C est la réunion d'une partie d'une conique C1 et d'une partie d'une conique C2 soit à un point où chacune des coniques coupe la droite au J. Montrer que les coniques C1 et C2 sont en même طونجونت. ما عرفتش كان تحبوا نزيدوا حتى جوست مش لازم جوست حتى يمكن درجين احنا نكملوا كوريكسيون حاضره باش ما نقولش نرجعوا لها مره اخرى. هكاك نكونوا كملنا بارتي كونيك تهنين عليها وارتحنا منها. بلو تار تو نرجعوا للاريتميتيك راه باش